Dyma draddodiad sydd wedi bod yn digwydd o'r lethoedd Cymru ers canrifoedd bellach. Ac fod technegau newydd yn cael ei ddefnyddio gan nifer erbyn hyn, mae'n dal i ddefnyddio llosgi dan reolaeth yn y bannau byrcheiniog. Ac ymlaen ystod o'r flwyddyn rhwng yr Hydref a'r Gwanwyn, mae nifer o ffermwyr ac ofalwyr tir yn llosgi gors, grug a gwair mwyn annog aildyfiant. Ni'n sefyll nawr ar comin Man y Mawr, ger Penderyn. Y tirlun ni'n gweld tu ôl i ni, ddim yn bodoli yn naturiol. Mae'n wedi cael dylanwad dyn ers dros 4,000 o flynyddau. So falle allan ni'n mynd nôl i'r oes yr efydd 2,000 o flynyddau cyn Crist. Oedd pobl dal yn fyw yma, oedd yn llosgi mynydd. Mae'n bwysig i ni bod ni'n trial cadw bopeth dan reolaeth. Os ni'n moyn stopio'r tân, allan ni jyst diffodd y tân, diwedd y dydd a bopeth yn saff. Ac yn ogystal ac annog aildyfiant, mae'r llosgi'n cael ei wneud mwyn cadwraeth bywyd gwyllt hefyd. Bob blwyddyn, os ni'n llosgi pisau newydd, mae'n cael tyfiant newydd. Ni'n edrych ar y pisau nawr, mae'n edrych yn ddi nawr, ond falle mewn 3 wythnos nawr, bach o law yn fe. Bydd flush newydd yn dod, bydd y pryfer yn dechrau symud mewn, a bydd mwy o porfa i'r defaid a poni sy'n dod mas yma. Ond mae'n rhaid hefyd bod yr elfennau tywydd yn iawn, a mae'r cyfnod sefydlog a sych ni newydd gael wedi bod yn berffaith. Odi, mae tywydd yn holl bwysig. Mi eisiau bwyty, mae lele wythnos a hanner o dywydd sych i gael y porfa neu grug digon sych i gydio. Os mae bach o leithder yn y mwswg, mae job i gael ei fynd. Mae rhaid i ni gorffen y gwaith i gyd cyn diwedd mis Mawrth. Os mae gormod o wynt, allai fod dim digon saff, allai byddai'n neidio dros y brics ni'n neud. Felly tywydd yw bopeth ar y job yma. Felly mae angen i'r tywydd fod yn sych ar gyfer y llosgi, ond wedi'r llosgi, mae angen i'r nefoedd agor ac i'r glaw ddisgyn. Oedden ni'n falch i weld y glaw wedyn, achos beth sy'n digwydd wedyn, mae'r hen lludw i gyd yn golchi lawr mewn i'r ddaear, a na beth sy'n helpu'r tyfiant i ddod wedyn. Ond wrth gwrs, mae'r math yma o losgi o dan reolaeth yn cael ei wneud gan arbenigwyr, ac os yn cael ei wneud yn anghywir, bydd gall fod yn beryglus iawn. A rhywun sydd yn ymwybodol o'r peryglen yma yw'r dynion tân. Amser hyn o'r flwyddyn, ni'n colli llawer amser yn ymateb a tannau a'r glaswell. Mae hynny'n tynnu ni o bod yn farod i ateb galwadau mwy difrifol yn tai neu damweiniau cair. Mae'r ffermwyr a pobl sy'n gweithio ar y glaswell yn defnyddio llosgi, ond mae gyda nhw'r sgiliau a'r offer i rheoli'r tannau hyn yn gyfreithlon. Mae oblygiadau difrifol ynglyn â dechrau tannau bwriadol, ac mae yn anghyfreithlon i unrhyw un mynd mas i llosgi ar y glaswell. Ac gyda'r gweindiroedd yn gorchuddio ardal mor eang, mae'n hawdd deall fel gall y tannau fynd allan o reolaeth os nad yn cael eu cynnal yn gywir. Ond serch hynny, Oeddi, mae'n bwysig bod ni'n cadw'r hen draddodiad o losgi i fynd. Yn wedi nawr gyda llai o stoc ar y mynyddoedd. Mae mwy o risg i'r tân mynd yn wyllt dros y haf. A gyda'r holl kit newydd sydd gyda ni, ys dim reswm pan felly ddim wneud na i gyd o dan reolaeth.